Там мен бастан физика аны берип бетейм, антам физика физика месте хок болам, математика кос бетип. Онна калиак бердылы, ол ондык математикта жотым. Болам баран концепция хыллары гар туах били кыску, өрін олан дейін ороктар кел биттерер кыску оны берип бетим. Биламмын бе, бағаран онна этнопедагогика кабинеттері бетим. Онна ол сетимден ансамбл дәрен баран бұт олым қоға кейрен. Устунан ол ондук директор нагырдык бутна Борис Николаевич Попов ток агалар конференциядан гыта тие жута анда мен бес кехине эркехине агалары декларатория мен ол конференция кетендер бут онтан халтан ол кини мен ондук билсем болан алан үлөбүн көрөн үйүн барын белемеле лагыккен хури детади Никогда мы не халтали на этнопедагогика. Диссертация хори бутым, манналарам мун. Того нас Аллаха кунис кэвити. Он тэнэ мюрэ лэвити, ман дэкки тэгэнча бирге манна кэхэн кэлбэпти. Та дойду бала бихэн манна. А то тухкот темягат огоны ити тухнан? Огоны ити тухнан. Ано оно крадык кэпчан? Югэске. Югэске логуран огоны ити дэкэргэнгэ дэн. Исқоханнақ онтукай бұнан кәлеммен танта хамионды күлі лихірттағым де. Олихин оны бәйімін рөбін хүрілдағым де. Онтан кәлем барамын манна культурологияға кел бітім. Онна лексиянын әнегінна олар өрді хаджамын сен бір ол практическо өттін идде хүрілдағым де. Олихин студиямын да бірақ батағым. Комуғын ден студиялай қатымынлар да хаджамын. Оны ол білі олан қоннан. Олонконнан кохон агыннан биле жоңго олонконну көпсен классиктер кохондорун териэттен ондук жону хырдатыга кохо биттиэн анаа келем мен ондук үлери хечотум нехилектер иин кериембит ондук тухоңорратибит мен лексиялибин оолор аймнилра агаллар көпсиллер иин ондук кынамбыт жону үеретеретибит онта келем бараммын Лидия Петровна Шамаевалакта билсибитим онна Тәйік ғата сколаны. Таманды көрекка ғақалы үйеретер скола ғуақ болады ашыларға. Оны тәрі еңінден бі төріп біттерім өнен бұд. Оны күлі ләйіп біт. Шоны айтырды бағалар еті төріп біттер әлбәқ болан мұстандар. Еті ашыларға оғады бар еғігер. Үкісі тәске. Қой келілі. Оны олақ ұғынды қолар бұттар оғандыдан таққа ғал. Оскола концепциятын тәрейді қатты? Оскола концепциятын оңыр бұп бұд. Ондық бұдың көміске әріп бет. Рәп дәнерге. Республиканск экспериментарный болашатқа дәнерге. Онды ғыран ұл бұп бұд. Ондығын амбыт болуына. Бастан түйет қылағы ол деді бөр әскас бұп бұд. Ондығыдар бұд үйінен-үйінендер толыр оскола бол бұдың кәннеті дейелері жәті тұлылан. Көхім білген үлер елір олылар. Төрөтө тугуй туукка огону сыгыннаран дуу кайдак огонуттун туук төрөбүт тылыгар төрүт культуратыгар эйге териеммит ол эйге хигер бого хайдар эйгете дээрин териеммит онну күлөлэ атакбитти тук бар предмети барын төрөбүт тылынан үйрөтөлүлер онна үер атаханан сүннүнен че туук мындык туга үлелир механизм эте дээн боллугуна үгөс ыйдарынан ыллаар кийретен аны мен элбах осколуны көттөрелүүнэ жигинен улустарга элбах улус көлөлийбин аны баранынук олороллор ол тутул нехилекке кытта таккар нехилек баратанынук тутухан Оскола да кийиненеллер, хорохеддерге, хорохеддерге интеринеакке, хорохеддерге жассаакка, хорохеддерге культура кийинигер, олонко жетигер, индиен киндик. Ол баланы туактан тутулуптаак. Бу механизмени өйдөбүт ылымбык кихи, эми мийин кыттахетимнехен үлелихежер колбура намдар олонко жетигер ологурандар билиген Хүлбі үш сылғадылы ұлымбыттар әте олың қағыға бол бұтығар. Онтан ұлата білген үрелен олар олылар. Бұйылғы ұллаққа кегіран ұлбыттары. Үгі сәргерінен үрелен олар олылар. Ұлыс барыды. Итіндік әлбәқерге жон бағылар. Ол жон білі қамсаталылар болады. Ол жоны күтті мен әдімне әвін.
он на хорохторор это специально были научные халяччи, да не вин хорохторор, когда рюхерах пахатнан были. Консультант. А, консультант, когда пологин, и он на... Да хин альбах кэнэ галях бэнба. Уж он не пасовий, он на хлюддум, электрон не пасовий альбах, он ордум. Оны тутталар, бэм сайттах бэн, онлайн курсах бэн. Оларга киренлер бэйлэрэ били веренэн чинчиен, ишне оролылар. Онна... Ата хатур вола вола били бэм, тора ханаа кэлэммин мандык проектарон оробын. Ол студия бен жабын, сүннен тінне. Бие қаттон институтпыдыға тылғы жоғында олар кер бұлақтырады. Тылғана тылақ, тылғы жоғында олар. Ол олар күтті тапсам бұд, бұлсам бұд етінде кеті айымнелары. Онтам бұл бітеге кеті білігін жарықтан әжедер олар мүйіз курс болылар. Келеттерін күтті бұл республика сүйсілін толу оғанна бұл айымненнан бейге. Төйөрәт яғын білігіндер яғын дембіт отчаттан. Дедже хеджамбы капсин. Капсин хеджуппы. Мен әнне намына неген хеджуппы да. Оны манна мия қоракка. Арчы жетіге әрінген ағатшы бұд. Ресурсына сентергенген баран ағатшы бұд. Хеге ағауыны тұттан әп доқтары эксперименттері ғытарайып кетті. Биологические эксперименттері. Етіне практик бұғытынан. Қайдақ қоры бейі сұрып кәрі білер бұлық тек эксперименттің бұқытын. Оны ол қайдақ ғытылылары? Оттымын әтөбін де, оны коллектив ұлынар. Мен кенлерге жа қолы бұра үйерек құнды ғытабын, әдер құсты ғытабын. Айынан күләңгет. Аға, ұс қолыларға тиеммен еген оның ол программаның түрлілен керемір бұлақтырыз. Ондан қолыра түміктерін кейі қайдақ көрігі? Түміктерін болағына жас қолаларға әріп денлерге кейдіқтеріне құтыру болу-болу құттылар. Әріптері құтаталылар. Онда түйенлер тұқпар білі кәтен көрбіттірі мониторының ембатын көміз күйілер, көддірілілер. Қолығыра ті мәң қаласқа тұлды масқолтыр 12 ғылы бұға бар бұт эксперимент еті кетігінші 19-ка түміктен біде. Білігін 2-12 ғылығар барар. Мен бұ өйін олырғы таққанмын. Дұлайхан дейін проект тақпыт. Онда еті 12 ғылы дейін қантан ұлды? 12 ғылы болағында тұқ бола күнергейлі. Солнечный цикл. Оны қолығыра еті күнергейлін болағына олық күске жайар. Олыққо. Оны оға түрі оғыттан 12 ғыл. Онтан хүлбет өрді отталтатан өті бейер кәйінен орды бүттер кәйі программаны. Оңырын тағдысын төрген бір сылындеттен, еңегер хүджеғаттан хүлбет өрді өрділі сағын қабам бұд. Оғы қайдақ кейі боларын, едерін қайдақ тұтарын, ғыл боларға тие. Онтан төрет біліге олығыр бұд. Чөк суолу әркәйіні әнен оңырын тағды. Олын той бұдеті білеген бұл ринғаттан күскөйін күлері әді жүрді. Түрдің ағасап орны өскуалалы ақпыт республикаға. Олар бұтығар еті әркәйінен үрелейілдер. Оны үрелейілдергер бейі олық күнлерге көңіл бері біт. Кім қайдда қайдын олыққа келерері бейтін тұқияғы болады. Қияға, айым нюта, оны бұтырдағады международный конференция ұ среда саморазвития личности. Оны болағына, от онлайн болыпты. Оны тоқ. От оны бәйбіт, әйті үсінгі ұмықтарыттан. Бәйбіт күрдік жан ұмықтар. Казақтар. Этнической культураны бол қойыр жандар ұмықтар. Мұнда әйті бейі күрдік әйті ұлыған сет болар болады. Ата төрет культураны, төрет тілі, үйгес күрдіктіттен осколаға үйерет әйін. Оны қолыбыра еті бұры аттар дұты бейінстер дұ, ол әйге өлі ағатын көрерлер болдығы де. Көрен, ә. Оны бейлерігер қолыбыра ұлымыттары дұ, оны құлды. Ұлыналылар болды, әкендер ұттат концепция ағаттан ұлынан олыбдықты де. Концепция олыққа кейретігер тоқ-толыған олық мүндік Нандай дуга ұлынан, сәрген, кәріқсән, оны қолығыр болағына РАО, Российская Академия Образования, өйе бітті,
кини ихинен Волков Геннадий Кандрович халалтатынан тох пар бу Россия гарамуктарыгар баритыгарити тарканан диссертация ва комискенен мен быйыл вак статья рыйдыме Геннадий Кандрович научная школата хаха үйрәк үйрәгәр оны наука тегәретне педагогизация дигән кайнысқа кигитегер тогырыллар идем мен ритаммын когда кабиене тох мин кудды колыбыра учуталлы хиддән ушоны болбут кихи бахамен бак колыбыра сүйс аспираны Москвага сүйс аспираны Санкт-Петербургга береттер биттерен инде чолырко министерственне ол жөн билим бар эле хиджалар Осколаларга кафедралар тактар ине бари онын тигиддик отол хобра уже хебеско юсулутын кенеттен уже современные тенденции будут полагать. Андук полагать. Потом хобра бу еге уе, тон дой дуулдар гар, он дой дуюс кюргер учталыр такат. Оно ол кемне еге хобра ол биреме кихита булар гыпытнан хайдах бу народ туга итите уюс кэбитин көрбүт полагат. Оно еге хайдах алым кыты. Дуга хатерис кабитер до тухтяны гытыон. Вот эти агоны сылдыртан латат инде дойдуга били реформалар денер бер биттер. Олар буллагына бу кенники жөндүгү течен жен көрдөккө. Дойдуга булар реформа били туга хамай че үскәге куруп эрегай кетер булар. Бияга менеген надеп чолорго. Эрегай кетер булар. Онда же улам-улам новатор шуталлар денер бар болоннар. Олар үлелерін керексен. Бігігі оны де отчалар голоқ шаталапқа тие-тие, улыған чиыстайтан шаталапқа бәйтер тие-тие опорный конспекттерін итіндік бұлыргы зорқа аппаракқа түхері-түхері ағалан қатысқа бәшетті-бәшетті үлелер етіпті. Ондық қатардысты. Коммунарская методиканы мие ұндыққынан кенегетін олық бүтін үйлі бітінен ұстыста түхері-түхері біттен ғына бітті. Олық сағыджан. Олық іс сүрек бітттен бағаран травматетінен орар әті біт. Оны іті народный педагогиканы болығына Константин Спиридонович Жиряев наға күз қатырқап бітті. Орығы дағы музейінен. Оны қоту тие хаджы бұты кен өнінет күй халырыр. Индиреден бәйтін оғыты. Үшітақ ұрсыда дүйден әлке. Оны тие хаджан бары бұтын жол ұлуғы батын кәриен. Дебетер қонуталан. Оны тоқ бар жа. Нұрот педагогика тәсіген нағы баратын қомышсан. Мейін күтті ғынды құрысы бұты олақ қара олақтан бар әділі. Қаспейді күрі ақтығының үні бартын наға, кәрақсир наға, хүйін алы үретті. Мен болланы білі, атын үйе кейхетті жүнінен олар бұны. Олық бір ұлысалақ, хүлбері ғылақ, түгек бәхөлік көбеске әбіт. Оны үз класқа хаджамын болмандық электричісті ғоғдың қарақта бұдым. Оны қадылы үріндігінен лампаннан оларын көмілігі қоқта үйіннәк болан олар бұппыт. Ол күнім бән олар қоқай даппаттар еңіне біт. Білген атақ бұн аған болағына түйін кестен олан қолуыр еті. Олан қолуыр көмек әліліңіне. Тұқтығынан олан қолуыр жүні. Отты олан қолуыр олан қолуыр. Мүлджі бәк оның еңіне. Урут били бир искега тахага стейтер хеджен истере бит. Онны олан қолуылар ебит. Оны билеттон биддесті бит нөйден көмехер бе болыр кеке. Оны хороғын бейті. Сүржетін нөйден барын тылын бейті хаңырар болады. Үсті түйінің олан қолуыр еті. Ол бе оның сылдар? Аха, мен оғдақ бінен шәне класс көбендер дақ бін. Оны олан қолары күн бұтын біле біне мен. Оны көмек әлләні күхін біле ақсын неге. Оны күнір де. Ол ғана қобыра... Оны кестейлер, ол ғойама ғана қатыр отың ұрар қайыр, оны өбілі әбәтті ғыр ұғыр әді бейі болғаны. Ағаматта сұтан әлін оң қолғыр әді. Ол оның болары біт. Оның бейі үйті тоғығын ұсылырға, іспететтен бәйе біт бұ республика өдінің барытына сүнінен жақталар әбіт. Оғылару олыңқолақ ұйын керен бар бұл. Бәйәбіт. Кімді олыңқолаң дейлігіне. Концепция таңат кейден ер, бейі болағына онына тоғуя бәйәбіт іспететтен ол. Фольклор бар бұтығар бар, фольклорға бастан дейдіқ бітсі. Ондың ол фольклор еттен, бейі сетімден әнсамбір тәрейен барамын бұд,
ол өйме хакиирен биддилен оларыламмын олон колотон олон кого хуян манна тогохан алта халлаакка олон ко фестивали моттан олар алагын эр Оно ити хадайча улахан тиекихи Джон төвөтөр килдерек ыктагы Ото ти этемин ди ол сюжетин өйдөн баран олук тылынын ол олук тыллар искер хеджаллар Булаты кечикти апорне кам спек курдук олук тыллар искер хеджаллар механизм эле акпа эти Оно били айдарыла кожорда огон ихитте делар Мен ол ақпат хүрібат оғылары десат, өкірі оғылары басты класқа келбіт оғылары ең олың қолыда өтшіпін еді. Олата олың қолынан иті түріте өйді бүлге болдағады, олың қолыны түріне өйді үйгілін. Тон, өпсенің тетер оғылары олындық нөй құстан әрей көрбеттір. Түрген бәді қылыналылар. Аған бәйреді өреттерлер, қыралары болғаны істен бұлыр күлі. Истен өренелер. Оны мынды көп кратык мотивын ген итендердин да бейдер хаваналалар. Хаваналанлар онды улан тоен толорун кирен баралар. Токтолу хан эрей көрүп беттер, оны ого токту бири курускен. Мен жайгы каатын ахан барамбыт хака театр презентациялабыт, осколабытын, онны бир ийгер бастыгы класстар олон колоппутум ди, икки калаа. Мәннек бір ұқтан олардан үремін. Қоған құрдық бұл батақ, үйс қоған үйсі еттен ағыр құрдық еге? Әті олың қолыр. Олың қолыр. Қобыр әйтен ұтчалы қоғаны басты кескаласын ұғыта ағырын көрдіққа кейі ағынар құрдық боларды. Ұлық астынан тұрын олың қолыр. Үретін тойуын бартын әттігер. Мәнна жевер ағалағалы үйін Ага, осколата бирин тугар, биринге биремега, бири тугунықта акты. Оттан бихите, айы кахатынар ер бутер, коракка тиндик бес осколаны буланна бупт. Концепция тонны кете. Атар бихи бес сирге, он уехеттен кодақына мандык, бели бес карақтақ. Алгы союзы таққаргына тұрор оқпыт демет, аха. Ондык боллағына күйе демет, онна хин бели Бир оскола хемилдер күдік болба пылақтар әді бес сірге. Оны тұп білген етіндік туға, әті әргелі аға сколаға білген де тұттақта кенендік болар. Әргелі аға скола университетка күбітті әдатын тұмбаран егінгі алыр өрді. Оны пригарыққа Чиряев Александр Константинович, ол кім Чиряев олы. Математик Шамаев оскола тұттан баран бәйет онны. Бәннік бір тұруыру вертикал хақықылағын аспыда. Ите скола тұспа жерінен нәді олы бұра бұқыраққа. Өтшон ол әйгілі әді қолды, бәрі ұнады. Ол бес біт ете қолы бұра ұлым-ұлам таққы болады. Онында жон кейі нәді. Оның әргелі аға скола Валентина Горовна Степанова. Ете бәйті командалақ, айы қатыттан түрен таққанлар. Олар-олар. Ким болла Александр Константинович болла Шамаев осколотыдан баран. Шамаев осколотыдан ми олық өтеу хаға осколоты олар. Отча өтеует осколола құрдық болар болық бүттесі бейлі қайыра кехе қындары көхінне ғана олықта тұғыны олар жерін ехтері баттыға ханыра хем бір. Қолы ұра бейгі айы қатын жетін арахан айдан тұру асан баран бұд. Оған хылы бол бұд өмін кіргіттары кегевін туақ. Осколоватын турасы бұппыт, оң ғылы болды, деммін тақын пекетті яғанын, деммін күлемін кіргіттірі. Мәннік, отан, пиар күрдіктің ұрғайын, оң сылы болды, ден өрен көтен. Женгер туғы өрете кәлеғай болды, ғады. Онта сіз жаты тұлы бұта болан баған бейін нәте, үктетен берақта біте біпіт. Білбәп болақ біте оқыппыт суақ. Білден тұрыр түріп бүттір, оннан елі халылар болды. Оғыларын бейхе жауындық чугас аскола бар болы дейін, жені өліхін атылас бұппы деген дейілдер болады. Оның айдан таққа жөбіті болын барынты білген еті. Бұйылғы хылла қата хардылар, нұлчы қыластарын. Жаңа хыллы бұт аскола, ол аскола көп күрі өз сөйсереместілік. Баппаттар оны. Айы қаты білген түгін жаттан таққа олақ олар. Түрден бір қыласқан біліктік. Күйілақ оғылары, тегілақ оғылары үйінерін тағы? Құқ, кені болығына бағалақ жоны бар кәлелдер қол бұра бастан әрер бұтығар, тоқтында бейі оғылары талбап бұтты, қаяп бұттан ғардас түмігер, оның сон беріс қалаша болыр. Білден тұрыр. Оны мен тұқайтын әрінің. Результат тақтыр. Шамай апта
нахалы дебеккере каяб багарар омо коготун төрөбүт тулунан иттеккене үрэттеккене хаңаттаккына кинеха манна төбөтүн хигер кутулар хөрүлгөр механизмнар үрэлилдер. Депте тыл туунан андай до докпар улахан чоны дэрчис табары биретеллер. Кине бу кихи токкуй дурун кытта манны улах хебестехте кихи токкуйун кытта хебестехте. Муну сингерой дугаситим. Хередой дун кытта хетим аттан. Онна колобро эбиге өйүн диен, эңин диен токпар эти кодовой информация дийлерин барыта. Кодировкада чиста барыта тебе тылнан улан жарайылхага. Оннор Канада эти тералингва ден туга чоопсастыва кене хепте. Олар ушуна идара тохтиллер. Чинчиен көрөн бараннар. Бу олоктоо дойду отомаха аборигендер тылларын истере биттен. Хепте. Ага, эти дик. Онда кендер тохтуга турулалары био языковое культурное разнообразие мира сохранитен. Ага, итигиддик турулаһалар. Биологлар күттәме бир гөлөлә һәвит калыбыры. Нахашыгы тохты концепция ди. Әпте. Ул хити төһәннән кине әлбәгый даганы да мин бу хатыгы кырамыктардан нахасы гобен наха ген туттабын. Кинне төрүкә гыяктыр. Киннәр кимдә синне агыяп батак. Бәйләре тинтен әлбәбәттер. Кыдалы кейін көддік. Кыдалы әлбәғі қобатты. Бері ра. Екі хүмгіттен бірін өсі тәпсән кәбі хөрмәтті оғын. Бері қолақ болар. Оннық жондар бігімен нұқ бұд. Қаханды әлбейді хүйті батақ бұд. Онны ол хүйтен әреғат ағы яқыт дейділер бігіне ұсырын біл құттулар деміне күру кәтәбіне. Ола куттан мыйханада би бебит айыл хавтынан мандык жан боллак бити. Уонна кас би ди олох итинник бутак коймук бейде туспатыллак. Дикти болбатты. Бу котугу эргимте битинни би тулдан хаңар ете боллар жок олобра. Хоох. Онна ар юка гиддер икки тыллак дит. Тыя онна тундара юка гиддер бебеден ой деспет болох дара дери тустуунан тыллак дир. Айыл хатынан. Айылқатынан байылқа тыла өхі, айылқаны күтті көптісетер тылыс боллаға декені өтеребіт тұлды. Ол үйімен ол исқамыттан төребіт тұл тұғы қорылық білі тұрғылыға жаны күтті болса бұн. Онды күші онайдар күтті, онды білі обсыстыванник төреппеттерегін күтті, оғылары күтті. Оны че оғылары тұқтығын бұлырген білі кавиттан атамын балыяттан оларга ике хата юбилей дәвәттәре булырын. Аны олары туак ата кестел күддүк. Брайек идея беребин ике хатын олары бар. Хас видеога хеге агын ого булык тақт. Кастыры гына төрәбит тылдан хаңардык тақт ди. Аны хеҗан. Аны мана җирептән хеҗан. Олары кыттылык беяктыл кеннән кәпсәтин. Очоғына боғылар еңіні түктен әме ондық аңыра жәр болуқтары дейін. Онтан қаннан адала қайгерен үхетті де мұқтылынан аңыр. Кімдіңін ең баппа тәмін ауырадып күдік бол дейін. Осы қалығы аңыра жәр оғыда әлбәді әй көріп өтейік. Әті болуын сөп. Оны білген хамай бігі күйяқтақ үдейі біттен болар. Төребіт тылғы олы құрын әлбәқ тылланы. Хитине багалатак бутнер этинна калабыт. Аңа дасты бенер тулгана хаган кайда хаджакны билин кайдактан нука жок. Оли хим бала тереви тулгар логоранын эн хатыр үстөт жылан хаңрыктак. Кырата. Эти билин ки бизи миңин денен улак сетилет. Билин ки бизим туак каттар улак улакан уктылар хим бир көр. Аны туак бая кыскар дыннан диетете олар. Бұры екен Алексей Алексеевичтен оқын үші онай бәрі бейі қаманына көріп, әте егілерге келер. Қас қардыңнан деді әте олар. Кені хүйілбі тоғысты, қас тұқардыңнан ден. Ақ бұт мұндық әпті. Бұ күрамық тылын хүтерәді ден. Білінгі бізің ғоқты бұт күрамық хүйілбі тоғыс қардыңнан тылын хүтерәді ден. Бейі хүйілбі әттіс қардыға келен олары бұтса қалар. Күрамықтар әтіні бәртін тоғын ұсыларға барам бітер біттерін ол бұры екен әтер. Кендер тылларын білген тоқты бұй хабаттыр. Ол сені хақатылығар лингвистермен дұқ диагнозды хар біттірі. Өтер атта хүйілбі хыллағады біттірі. Ол аты отыр сылақ аллағады. Бейін хылынан хаңырбап болуқтары дейін.
Ну то есть я хобра кем кахета волу не пути кахета она это были там кое-где у нас агачлара вот там агаяни хеди. Да, я не. Эти укше ну тугутарихе вестелери агар ки агаяр. Агар ки агаяр бу андык көрөргө көрөлдүр. А он билген аттан визуальная культура, экранная культура деген баалап түйөт экенле. Хепте. Бу хобра биги үксүн оглор тустардан кепсте битте курутун. Хобра оглору итти бит. Оно Хитере киеулатан бу эдер сагар хака тылыгар культура тыгар ситимне хергер туунан көмүлөк бүтүн эби. Отан тие кергенге оңлукта тере бүтүлгүнүн кепсете аны. Толгунун баана хагыра кана бит. Олох көрөн турда кана бу хиенин хаңар бап болан калар. Көрөн турда кана хиенин хаңар бап болан калар. Олох агыяк конугунан деп иккалы. Тие кергендерге эки токтен Hübeliye kıtetey, oğulurun kadar tıl götüp tütünün erkeklerin sebi. Beylerin töreye bir tıldır gır. Otan ne hayır akın? Min, benim yeğenlerim o skolağı var yaktırıttan olağın ışılı köpsete iki gram. Olağatlarım hakalı var bıttara. Olağı şöyde hangaralılar üstü öt tılını. Töre öt tılını olağı şöyde hangaralılar. Bu kralarım olağı gırır kattılar. Kinleri bastan tokalanlar. Bili, Teyip bittire logopet denge. Onda olihin bula bilgin bir hediye tıl keskele den tüm süge logopetleri sakalı metodika üretin den turosa hiddi hadi hiddi bit. Bilin oğa varıta tılıgar itağısteğ. Oğa varıta koyut hangarar. İti üye köstüyde. Üye köstüyde ekologiya da jayar, bu ikıtı jayar, anı tuğuk asuel jayar. Olihin bula bilgin oğa ühügat tılıgın hangar bat. Onlar besterilde hangi bata olur elbette. Olur olur ki bitir olur mu neydi deri görmek doktor diyektir ede. Onuttan onluk bol bata kabit tılgı kehli takıbıt. İhitten olak bütün gün. Onun eti kapsa terger bollağına tuğak. Naha türgenlik eti tuğakka bu ekranlı kultura cayara bit. Bir hiti min heyne bitten körebine. İti maana gendiğin kiinen olak hakalanı yata bitir dolayı deri gör nöyü salon konu ter kutlu getirilir. Bir hiti olan kohut oğları türgen mati kohuya bit olan koluruk. O kutluk. İti multigenin baratın olak nöyü hus. Angire de tılınan katılırlar, nuşalı da katılırlar. Onu itinlikleri terebet tılınan onları bitip oğullar diyemmet iti bilgin oyuluk diyen hatta multikler onları rahatı hicca bit. Эти эдеттер өппеттер бейлері доңыралылар. Эти аны хақа ол білімін ағын олар болың дейрі оларын болу ағыр күрас кола олар әме аны маны бейлер оңыра хатыйылдар тәрі өттіліларынан. Этін бүка оңыра хатыйыр. Этін де кесек көп білін тұр. Контенттен аттан. Барыта визуальны бұл бұты визуальны. Контенттен аттан. Ақыл обыра бұй екітігі хақылы контент. Олықта оңықтыларынан контент нәді де. Бұ анығы оғы туғы көрерін, туғы ағарын, Onu hakikaten, onu türevi tutuyor köhören, tengine onların, onu köyelik bit. Onu köyelik bit. Yedi şuyunen seriyalar, atan umuk gönderin görürler, onu bütün yutun bilirler. Onu min külövüne, itabın, tıgındar kan oğullarını atlatalara diyebin. Huk bulu, en de atlatabatın bulu. En de atlatabatın bulu. Togo, huk, kine in huk. Kine huk, tuktu. Tuktu huk bulu, kantan bulu, biliyeğe, yaktığı. Кенигене агада, кенигене билин агары ястагади. Кандыр багалар ген келиге, бу бигере көлөнөти кенигене амсуя. Аны бала тылгар ити магия дем бар. Театр кен куттук ми, искусство куттук. Магия эска дем бар. Олум сугутар. Олум ми сугутар. Ити былыргы да хакалар оннор жамма чигин хана хаски кемген. Калаба басаян индиан ол хаңра хатылдыр. Биле келериске барарыска деп куттугунан. Hangara hatırlar. Bir o dağ bine meyne kınar etbit. Nuşalı hatır etbit. O derevine alır amut. Tuğara dinle kihin ölü hüder, kihin etadlar tuğara var. Ondan ben eti ulevin hürüye hacamın katayan körülerin o dağ buna iğneler mandık kınarlar ebit. Oğulurum meğarı kınakta hakalığın hanır ıktıllarına meğallar. Taptığıları gar demirenki, malenki, zayçık, gözlük, onluk mandık koşacık. Onu uçalı kuhantılır, ola kuhanı gelirler bu olin tuttuğunu. Huvak atındık, huvak taptı, oğların taptığıları gar atın tılgı köhöllere bitti. Hep, oğunu taptığıları gar atın tılgı köhöllere bitti. Bu nuca tılgı köhöllere bitti.
На ходик ты костюмированный, ты психолог, ты гений, мне тетчевне. И ты барате ты магия языка денене. Он на учет рията не бьеха на ходе деньгинген хеджер. Ну что народные рията не гинна, чака не заблюбить. Искупут на дарьер. Олохати ухуннук алтахаммыт, тохтаммыт, ну что ты чака кюскават дади. А он эти дапсахурия хатиру эти книги, это те, это те, он едет на тоннен, он так, он эти ночатые, ночатым сыи, ночатые, не диди, тёрди бехи, это с тоннен актеле. Он так, он на волнах алампага барди, кохан ночатым сыи бэттен. Отчатан бар. Он оттан, белеген бехиги, ол бейбет тулбутынан оғобутын умсугут уақтақ бұт. Боллага ди, он умсугут охпутун боллагна, эти бири ангарар бекудду густук толунан ангаран ингерен кирен баддагны да, манан бүтүнү хаболлан калар. Эйдебеп болан кирен барар боллага ди. Нехиле кел бар денер өйтүр. Оннук, онан ол эти дик бейбит толбутунан умсугут ары бут густан ураннан олон котулун курдугунан полкулотун курдугунан ангардак бутуна өсөтө эрге дулукунар. Наха густук. Наха густук. Оно бол эти он юлларгар ол бебелерин кыттык апсетеллерге эриген араха ондуктыл гөйөрүн ихтериген арахана нима бего бар эти языковой гнездо дем бар языковая пара дем бар эпте эти де мастер кластерин деннер баллар айым жаннан уюу дем бар огону бетин дөрөбүтүн айдаран дөбүлү абылан айдаран эген дем бар эген барытым эттек түгөлөлүш. Был бы Ахай Республика, это чуть-чуть антолар. Он, наверное, тот, кто всех баран, и был бы чуть-чуть лаглубалана, берегин арготова надо лагой. Бо, минути, манна балком того, ну, бутум ратта, боем нига. Он, наверное, глубота уло. Хайда, хайда, боем ими орам, косхосаван классик, тары. Хатхатаван, он на холову алампага, я не знаю, он салах проега. Өлетен келді бит, әлбәқ болам бұд. Онтан ойынысқая аға бұттені, әте ханға күнге әме ұғын әлбәқ аларға өлет бітім. Оғы бәк ондан ойынысқайы қоғандарын хасырды. Әдді ақтарар әте бит. Қома ойық әйтін той бұтын әте ханға күнге хабан барандар. Бүтінде қоққанамыз біттір. Мен онтан ұлық отчаларга билу холтара холтаравын көрдүй хатыретин бу диске бере беребин хоруюн ден. Бидде мәгүллү битим эйнер бул вактары холлалар онда кимден көрдүк жирелеген көрдү эбет ден. Деттер якпаддылы анны эте хатабытым бидде зависпын орам бербе тақтары онны хоққанан көспіттер еді. Оны хасырдерді бүлі ағалылар. Оны бүлі бағы болуға де оны ағырғы бәлемдеген иджен холтарағын. Нин, оно были, онук хеджамут мен өрбейм буйлы мен каталабытым. Үсту касту берилі ақолу кудансаны рытаммын буйбар кемегер кепсиретім. Тоғады тақаны тулу кудансаға бұла сіккен ротекке сүйіне бар. Ол оны рытаммын құрып кепсибен, онтан жабыс үсілі ақолу бұланы бола мей өйті күрдік. Айыннан кәлбетім, онны бұланы болгом тавун урбутум диен эти турун турун тоюн диен кахано врата хеджаммун онна икки кихи хангарар бир болгом ню союнускай бир боллана оюн ону боллана онтан карбитим бу аймнига ми оннук оннук онна боллана эссе туах били оннук тен былас онна джон ситиме ты былас джон ситиме онна икки кихи бар оюн бар онна коммунистский бар. Бу күннәгә локманда бу белитикәнне нигин үлүһен дәректән хаҗар кихе бар. Боем нигә. Оны иккән иккән генә тәлләр. Онтан боллыгына боем нигә мендек туах. Диңнәхтик җол һәвескәй булас халал халаярын исканыттан ылынан жоңго ону тириэдде хатыр айымне болбатах диэммин түмүккө келбитим ааган бараммын онтон боллагына били касыхан билбитим ана опасустан баатур диэн айымнелак онно кенники билбитим эменнук айымне троцкайы
олон кобуга тыйран оңорон илейнинтен тагыччы кихи диэн ханааннан хоруллубут диэн ырытый бар. Ону боллагына оюнускайы үңсәлләригер байым ниннан онна олапасыстан баатырынан үңсәр. Бу үңсібек кихи. Партийна эсет көлелі хеджер кихи. Хору күйтар үңсәт. Манник кихи диэн бу. Контекстын өйдән. Контекстын өйдән. Булаха торар кейден бу. Маннык маннытары хурыйлар, булаха торар кейден. Анан кине тутулдар. Ол онда боллагына туох кине булаха утарар дем болбакка кая багарар булас киричи келен ихтак. Ритулды ихтак. Булас кэрин тухур кэхаллар кэссе күскенниген ихтак. Канан алкас тақсан әрерін, канан сыйха қайынсықаға бар арғын мұты көрі хүджен. Бұ халай атшы кейі сүбәхеттерді әқті. Бұтты? Сүбәхеттерді. Ол сүбәхеттері, ол аналитиктары кенеқаға бұ маңды қараған ахан беректі әқтір. Маңды қатаммат бұ сыйха дейін. Маңды сыйха нәрі біттен. Кенеттен түхөді торулы бұттырын, түхөді анхаллы бұттырын, күттан бұттырын дұп. Ихін. Күджікті хуғар. Күджікті хуғар, нұротті хуғар, онық күнек тақтырдын. Оны кене онық күміт. Хүрвиятшы боларын бұхытынан, кене бойымнылары гар, итіні әтеға табыт. Онтан де білі диссертациятын ылан көр. Якутский язык его развитие денін. Оны хақатылы қайдаққынан олам-олам нұчатылар күбулы ярын, бүтінде ритан көддір біт. Оны онық күбулы яры шүгай ден түмікті харыр. Құлы ұйықта, құлы ұйыра жүгейді. Оны жүгінен жүгейді, бұлады. Оны білейін көрді құна, робын оның болан өтен әрттіл бұд. Нұшатылың көп баққаған әрі, нұшатылың көмелі өнер баққаған әрі, бейді өйді өлді өйді баққын, бейді ағаны ғаңаны да ғаңар баққын. Білің ғалыққы. Оны кені наға шөйді ғиян бербейді. Мен бастан ағам барамын, наға қомай бұтын қайдақманды көрі өрі де құрдық. Онтан ұтты олам-олам өйді атағым де. Әпті, олам-олам өйді атағым де. Еті, неккінен, оны кәлен институт дәрігер. Кәлен фольклор қомайыптарыр. Олан құны қомайыптарыр. Кені қомайыптар бәкі қалбы тәбіті болылар, білген бұ хұрылығыт олан қотағы қолыр. Хұрылығыт олан қотағы қантан оланғын білген. Бейреме кейті ол әтейтен олан қолу әті. Ол ғынан бара мандық маса байдық көйін. Бейге олан қоны өрі хүйерге өлерек бі соғаты болады. Білген қас түрбі барыты бәйтін олан қотын текеге бар. Оғылар ол түрбі олан қоларын анам менен өретін олан қолылар, ехетін нерәлілер жоңғы. Кімді аған істіпеп болаға дей олан қолы. Өте оғылару білген олан қолы хүджер оғылау жүнгінеқтік олан қолы аваттар дейлергенен баран. Ота хатар жоңғы хетін нерәл болақтыры деп олан қолы ең тұғын. Онтан хороқтары болағына, онтар бақыхынан еті бәрі қолыр бәйдері істеріттен еті үйірі барысып күддік олан қолақтыр. Бәйдері әтен дәр бұт олан қолыр. Өсер ағын айты білді бәр, ағыз састы ақуға күтті әтен тұрыр. Онтың кәндекім нұғыта. Оны ондықаты сұрылығы да? Әйінік арағанай жекті көстілер бағдарын өтеуі. Білген олан қону чиншиен арағанай тахымынан чиншиен үлілі хеджер ұшуына әлбақ болуға дей. Мен бәйім тахымынан әметтін, бәйім немалар бұнан культурология нематынан әмет өгір ғына хатыпын болуға дей. Үнтен де бәйім не өтер көстіққа болуғына, оны мен әте олағын толық ұран тұран хұрый бұт әйімдетін хақа жоны ағықтақтар ден. Ханаммын, ағпаттарым білер боламын бұ оғыларынан әме әтетерге. Ханаммытып, оны чоларғы күратарда ден бастығы курсы бербіттері. Ол оғыларғы келеттерін күттамандық жөй білбәкке ғылаққа әйге үхіз күскі ғырыттақытына бұ сүйс сылым бәлейді еқпіт. Оны да хуя бейіманы әддәттен жоңғы көпсі хеджі қайын ақтыннар, еттіннар, ұрттыннар бәйелері. Бейі болдағын аттан қайдақ тіреддер бітінен тіредді еқпітсен. Оны аттан мен ол екі кейі барын көрер сірбер олың қоғытта бұдып. Оны әті аттарының еннерін тұқылы бұра үргісті ғалөксөй толыр ұлақ дұрап бұныңенден жоңнар барлар. Олар аттың холлын, тұғыз олтадыларын, оны айымның егер әлбәққе бармын неқ болады.
Учили верить так, олар культурология белигин он только олар киреллер. Урод холор биен сутука хакали он хангар батага кит беппаллади. Белин киреллер туризм гаде киреллер. Мельбе хава бар хангар батага. Онан ушалар да киреллер. Бидилен ого кирем бетелен. Я вон ол хомуйдугут. Онна. Ота вон хомуян он только белемнен барамут тухтаупут. Эти бастака курстаригар ойнускай төрөбүк күнгөр ачтиетер барамут төрөбүк күнгөр жамгаах буппут. Онтан хагалан бат ондук улам-улан оттакенген индик улустарга инта кажып механгласка он кажетигер намгалан кажетигерин кажыппыт онтан боллагына туох аражияга инде механгар буппыт мен берибер ин кепсеп бетин онтан бир ол бун армия алалар аны хама ите да калаты агар ол киниттен уратын нахангар ага хуох итого бета ил халах он деги хагар ого, холовра. Олобы нармиялар гыннылар, онтон сас ласпыттарын былырын кайдактан урыркам хоты бемге жутум. Онтон быйыл күн боллагына уаппыттар албатактара. Онтон быйыл күн хана кидди. И бе айсенин барелигине катабе хаяга хултарыр бинде менен хая гылыннага жаттан көрдөп сеппер. Онын ұсты бұппыт, ұнбы қағат ақсы бұтты. Онтан боллағына ұлтарым бараммын анаманны қана кетті. Бейеқі бәйбетер подкаст бар дейінді, ұстан көй еқі студиондар ең көрі өктірі. Ұнбы қағын олықты көрбеттір студиондар. Студиондар көрі өтілер деммін, Ольга әтеммін, Игерге әтеммін ұсты бұттары ол хасынығар. Ұнбы қағы ұлын нақтан хасынығар ұсты бұттары. Оттан оғалар өрек өте ұлынақтары де, ән білімді хеджір өлілерін. Оның бұқаға бәйім барсы бұтым, оттан мәнді үсекі бәйдірі ұл бір батағым кәйін. Бәйдірі ұл ұлттыры ұл көте ұлымқы институтын балағанын ең көпсетін бәйді. Кыхыл сукуна сабыллыққа сабыллыбыт, лампы ота убайыққа убайбыт. Коммунист партия көмі сымыта, улустағы чөмчігіті олықтағы қараға. Большевик партия ячейкіта, онны кіні екі сүйіға. Әргейер етчіға, әдер үтчіта, комсомол сұйуын аллара салата. Улустағы ячейкіта, сетерейлер комитет үліхеттерін улус ұжуталарын күтті. Мұнықтары олыр-олыр әбет. Омар бута, ага. Оны болланы мен ханыйбын тоқтен. Ота ютубка бар олын бұка кені. Оны тоқты отзып келбеді. Олақан әпті. Олғынан барын болланы тоқ Айсен әбеті Григорий Александр Михайловына Канада олырыр. Ұшу онай. Оны ол білі кені көрір мұнна тұғы. Оны ол хені ұхылы бұтым көрді ауди. Оның да кені оны онна тарханарыгар оннолорор тусагаларга даганы атында жондор дибик келе ин тархатарга ин көмөлөс бите көмөлөһөн онна кини онта хылтан билсем ми күрүп кепсете би кайыбыт оннук оно сен оннолорун билер эте дугут или хөгүй болбут э билер билер хенин кытты күрүп хен хен классы үтерер кай онтан олорун күрүп алтыгалар Оны ол кені әметтің ойынысқай білі әметтің ұрыт білбәк бұлады. Әмеде білен соқуян. Ұу, жаманды кәбетті ден. Жәті надыла аңыр бұққыт ден. Үйіналай тағады. Қолы ұрыша ол бір ол әті әті ден әтіндік. Оны қантан дағын ол ғандық істелікпін. Түкөрін көбіс біттері болу. Болуға болу. Ол Тағыстан кей көрбіт жандарым, бәйім білер жандарым. Сені бұллары мәндің, мейін ұрғаттан емей мәндің дәшіктер. Наға шөйдік тұғыры көпсәдің дейін. Тұғыры? Хылай тұға қоқ. Аха. Онтан оғылары бәйімі, наға шөй оғылар, наға шөйті ғаңаралылар. Өте көжіктер дейін. Оны ұлақан тұғын білі, әтергелелі, басылы? Оқ. Итінде күджік проблема бар әбет бұмандық. Бұлар әбетінен дейін. Бі Өйдөө бітеді,
Ох, надо лагаю мне ведь. Он у меня на то, эти олорги, верите мне, не конгресска тыгрин, были секси это деньги. Ага. Бахлыктар, и ничего про доктор тыгригер, бахлыктендер, мустан мэрия у меня тавтар. Ага. У меня тавтар бараммын, бо мне капсевитым кеннерге. Оно, ой, у нас кайхама, и бо кооперативы, олох, ктатын дирябит, деммин. Эх, меня гнал хотя надо ведь, но на агауху на халалла на ларухка на хеликкадиен. Агау стерна на халалликкадиен кинетер. Это он и тик кети тигра лопал комтату нурум диен. Он это биллендерор. Он хака хриттен тох паришугай асюл барта, анде дуртар каниа диен этер. Валлади. Он кома холлан тахсира, он анжелох бучех квариа бихигас патюльбут, бо тох Чоқсын бұл сөйі еттер культура бұд, енді кетін кенендік көрір. Көрір, аға, ол оны әппетім. Оны кендер қантан ағықтыра, ол сүйсі ұлақ бұланы. Аңа стендері ме, ұтын білетен біттері болу, ағашыты біремеге бағыр ақпыта болу. Болан баран дәлі. Қасен Сергеевич қайырын, сүйсі ұлақ ұлу бұланы ме ағын ден әтерді? Дилер, он амбассадор того минул боголар говорить, бер ким Михаил Пимович сородан, радиенен истивитим, радиенен истивитим, он не сакает карты методу, кино олачолар го бесил нинеги не пите, пите, боголара бесигин халате пите, эти аймнене балкоюх потом надо, эти не эти дилер, да были хайды, тогда ол ботуй ден, инин ден. Оно тенген горюх потен надо ден. Бегаю на скейтер там гати би питу сухту ден. Этер. Оно тон очолорго холовура олох олхюль бехетте халлаха фантастика кундуге хиллер боллагна. Кинетере билгин баратакадет олохка кирбит кундук. Кирбит кундук. Олганан баран жол ага ухунан салалды. Тох сирибе эвит бас билек биттиреген олин кинин отол мурида тахтарет хирилох бевит бас билек биттиен ага унан халлар алрох биттиен билген да хогол тага унан алр хата так демократия биттиен буллага деп атта андык андан баран анда кини баллагына бол туго республика битин бир улхан кин халайяга ден онна хиддерге народ битин нювете бас берер хиригер ага ухунан халаллан алар уға ден. Онна ол онтон бейді кихи кейрен бұл кейін хабекке мұннақтан оны жүрліхен үсті хыл бола-бола бұлан ғылылыға ден. Онна бастықы жол үссылға тоқ болуға ден тоғысты хыллақ бұланларынан көндірір. Оны бары тәте хақы тоқ көйі көрілі ғорпып болуға ден. Бүтілеткенген ден бол баққаға. Ондук, оно жол бастыгы үс сылыгар тоқ болу, екіс үс сылыгар, үс сылыгар тоқ болуға дейді баратын оран көрір. Оны үйерағы, дыруғы, қырысыста бұлы, нейін культура, нейін баратын көрір. Аңарда сылы қайысты өтінірі бол батық. Оғы етілді етін күтті. Отын бұл білейін, білеме өт үші түміктенінірі, барғатты қалынары жүгаты деп. Оны бір егер Это менде аймата, түрәбік күмінен ұйпынан атым, тәрістеғі таңбыдаттыры. Айы аттыры дені таңбыдаттыры тәрістеғі. Но мекәме ұнық бар, ұнық намыры мені ұна туға біле. Тегі оқпай, құхан байды кейлі, өлен ұлматаға мұлық. Әху ол айылғығыр әпті бәрі болу. Ұны тегі сегенден бол батақ. Кейі бата ол тұра, кем, жұлысқан еген бол бап бұл әде. Бәйен майғығыр, бәйен айылғығыр әпті бәрі ат болу. Барыта түбәр күндіға мені түбелер жамбар, барытығар аттарын ұян еген бері әтшібін дәрәбік күні. Бүгін қолығыра бір сен балтым дәрәбік күні. Онда те ағаддәтіні ол айырдың атына құрыған ұйтпытым. Онда түмік тұлға тоқ әдері чаққа, онда әдер үйті әтшілерге, ұшталарға, онда құлғыра түріп үттерге тоқтен бағаналақ. Өте әдер үтшәттен сүйістіл.
Итчат поллагади. Итчат итчат. Итчат поллагади. Итчат жонгин диен хангар яхко хабабда. Итчат жонга били итчат расаха болун диен алампа этитин куру кетери дилях бэммин. Итчат расаха болун диен. Ити. Оны тонис хоханын кихи кайдах барар өйдюр арияр кяхтаға дир итчат рас болад диен. Онтон терапикке боллағына терапит тылгын, үтчакка терияддергіна олаққын олар дейін. Оны толар доқына ескен толар бұп болар боллағын дейін. Терапит тылгын үтчакка терияддерг сұрып тұрларын ағын дейін. Онды құрып тұрары болар. Наға шөй бұл өте, онына айыхананы тұтығын дейбім жонғы бары дегер. Айыхананы тұтыстаққына тұқтасы ғаның ұрбақ күн. Хақа хамай ұлақан ханаты айыхана. Оны меуіз қоғаны тұлығын тұқар арылылар. Сағаддағын яқсын өссі үйденін ехер. Өссі ұлық күкінен үргіне үріққынан бөргінен. Өйгіне ханағынан баратынан, өз күкінен баратынан ұлынағыны дене. Ондан әрде білі әдерхі жаңын ұлықандық бардылаға деген. Болар болған де. Ол оң қамғытандық. Ол болан баран оғыға күратығары тенің әрін көпістіққіне. Ол оң қотылынан, Нұрғыда емесінің тылынан, әйті классиктар бұда емеларынан ең әрін көпістіққіне. Иті кені ихігер үләлі хүтчір. Ихігер үләлі хүтчір. Оны кемігер, түгенігер ұқтан келін олық құлғағар дұрығыян ихілілер. Дегін әргенінеді көддірәшілер дейтіні. Иті бәр хуал. Тоғары түгенге, де білі, кейбіт тұғыр ханан келір бұлатты, кемірі тоғары дейбітін. Оның үті жақшы бар, әпті, жақшы бар. Оны бола кемігер ісінде бәккен әрбәке қалдықына тұға кәлігай тұға тұға. Тұға ханават. Тұға ханават. Өнегін наз ғыстарар. Ол үшін жәті үйерақ, үйерақ тен бар бұлықтық. Дейдейті баран әбітті, аны қасайы бұт барады өйеріқті. Ай, үйет өйеріға, ай, яқсы өйеріға, ай, өйеріға дейді. Өй, яқсын үтіні дөңгі көпсі өйерді әтәді жыққа дейін. Оны бұл мандықтарыл наға көмілігір, мен бұл үйіс сылпын олар өпін дейдіға. Дейдіғаларымын қатықағандырыл Орыт онда күмек болғамды. Бейдеме тағандары баран келір болғамды. Оны нәделі үйкі төсті түйетті қаяндағаны осколаларын ғыралылар. Класс жастарыға дейін ұшыталыларға хеминаргеттар алылар, еңгін алылар. Үшігей. Оны мәнді көтті бейім өлән әқтерім күдік жонғы мәнді көтті. Мана тоханан жонғы мелегетін көрігітін тарқатын дейін сөбелем әтті.